Cedera yang datang di awal musim hampir saja membuat start musimnya berantakan. Tapi sekarang kabar baik datang dari Fermin Aldeguer. Pembalap Racing Racing itu dikonfirmasi siap kembali turun di MotoGP Brazil. Sebelumnya, Aldeguer harus mengerti setelah mengalami patah tulang paha akibat kecelakaan saat latihan pada Januari lalu, yang membuatnya melewatkan tes pramusim dan seri pembuka musim ini. Setelah menjalani tes private dan berjalan lancar, Aldeguer kini siap tampil di ronde kedua musim 2026. Namun dengan satu syarat, ia harus lolos pemeriksaan medis sebelum benar-benar kembali ke lintasan. Jika semuanya berjalan mulus, Brazil akan menjadi titik awal comeback Aldeguer musim ini.